Слышь, ты чё такая дерзкая, а? Merhaba arkadaşlar, ben Doğancan. Bugün sizlerle Mad Max'in ikinci bölümüne devam ediyoruz. Mad Max'te en son 7. bölümde kalmıştık. 6 yapmıştık, 7. bölümde kalmıştık. Aynen, doğru hatırlıyorum. 7. bölüm yapacağız, aman yapacağız. 7. seviyorum ona. Evet, süper. Ah be! Bu kadar geldin, nasıl kaybedersin oğlum? Sana bir at bulalım, ne diyelim sana? Ketçap Joe diyelim, tamam. Senin adın Ketçap Joe olsun. Ulan Ketçap Joe, ulan. Adını bulduk, Ketçap Joe. Bay bay sevgilisi. Her neyse. Tövbe ya, tövbe. Devam ediyoruz. Allah'ım ya. Şimdi, bak. Tamam, bunlar tamam. Geçtim. Amına kodum füzeleri 3 tane. Birinin attığını tamam yakalıyorum. Öbürkülerini yakalayamıyorum. Çok fena onlar. Neyse geçtim. Allah'ım ne ara ya. Bir de onlar kırmızıya bulanıyor ya. Ben kendi rengimden onlardaki yönü göremiyorum. Böyle bir durum da var arkadaşlar. Bir daha süpersin be. Ulan füzeye bak nereye kadar atıyor. Şuna bak. Öldük yani. Kesinlikle öldük. Oha lan, nasıl yaptın? Çok güzel. Bir daha. Bravo be. Kır saçlı sevgilimize yapıyoruz. Geçelim. Ve arkadaşlar bir oyun daha oynayacağım. Ya 2 oyun daha oynayacağım. Bir tanesi Red Wall 4 olacak. Bir tanesinin adı da neydi? Hatırlamıyorum da söylerim şeyde. Onları da oynayacağız. Güzel. Bunlar yani yine kolay aslında. İleridekiler ölümcül zor. Bir lazer koymuşlar arkadaşlar. 20-30 tane lazer var. Hayır. Bayağı zor ya bu bölümde. Abo. Arkadaşlar bir de şey yapacağım. Elmasım var bir tane, 2 tane var. Onları şeyde kullanmak istiyorum ya birazdan. Veya ilerleyince kullanacağım onları, yoksa kullanmazsam olmaz. Kullanmasam olmaz. Delirtir oyun bizi yani. Bu oyun bizi delirtecek. Ona benziyor yani. Arkadaşlar, abone olan arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. 20 aboneye ulaşacağız. 18 abonemiz var. Hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Zaten 50 abone özel şey yapacağım arkadaşlar ben. Herkese çok teşekkür ederim yani. Beğendikleri için, videolarımı izledikleri için, abone oldukları için herkese çok teşekkür arkadaşlar. Şöyle. Abi, tamam. Burada kullanıyorum bir tane. Çünkü bölüm buradan sonra az zaten. Bir dakika dur. Tamam, burada bekleyeceğiz şimdi, gelsin. Oradan oraya gideceğiz, oradan oradan sevgili. Oradan seriye de şey gibi oldu ya. Oradan garaya der gibi, tövbe yarabbim. Şimdi bir daha bekleyeceğiz, kaçırdık treni. Geliyor. Tren gelir, hoş gelir. Ve yaptık bölümü. Bravo bize. Çık. Şimdi öbür bölümdeyiz. Bunu hatırlamıyorum. Hatırlamak da istemiyorum aslında. Tamam.
Şimdi ne yapacağız anlamadım. Ha, yukarıya. Bekle bekle. Dur abi dur. Dur bir kaçalım şundan. Ya şu an oraya bile atıyor amca. Tövbe tövbe. Tamam burada bir şey yok. Evet. Ah yaptık arkadaşlar inşallah. Yaptık. Sevgilim, ne yapıyorsun? İyi misin? Ne yaptım ben? Ne yaptım? Kaçıncı bölüm mü? Bir dakika. Aynen doğru devam et. Az önce 9'daydık şimdi 10'dayız. Şimdi. Oha ya füzelere bak. Ne diyeceğim öldürecek adam arıyorlar yani biz şey değiliz mi yani? Ketçapız. Evet ketçap Joe. Oha. Alamadık. Tamam şimdi kaç. Bizim adımız ketçap Joe. Çocuklara iyi gelir ketçap Joe. Şarkı bile yaptık ya. Ah! Kullan bir tane bir şey olmaz. Tamam şimdi yine çıkacağız oraya. Ne oldu lan? Bravo. Şimdiki 11. Bu biraz oldu. Yok ya bu da kolay. Hayır be zor değil. İnanmayın sözüme zor. Allah'ım yarabbim ya. Hayır. Ah. Bravo bir daha. Olmuyor ya. Hayır mı? Basamadım. Bir dakika dur bakın. Bu lazerler de indiriyor yani bizi. Böyle fena. Bunları zıplatıyor, hop atıyor, oynatıyor. Aslında bu ilk bölümü çok benziyor da ilk bölümden sadece şeyler yok. Abi kullan şu kadarı. Abi olamaz. Neyse arkadaşlar ben öbür oyuna geçiyorum. Durduruyorum, başlatacağım. Evet arkadaşlar ikinci oyunumuz Red Ball 4. Red Ball 4 dedim. Böyle daireler ve kareler var. Bu kareler canavar. Daireler normal. Bunları kareye çeviriyor. Böyle dünyanın bütün dairelerini kare yapıyor ve dünya kare olacak gibi. Yani dairelerle karelerin savaşı diyebiliriz. Matematiksel bir açıyla buna böyle bakabiliriz. Bakalım. Ben matematik dersinde kareyi daha çok severdim ama yapacak bir şey yok. Daha kolaydı işlemler falan. Neyse. Bunlar böyle tamam. Düz mantık zaten yani. Ama ileriki bölümlerde bayağı bir düşman falan çıkıyor yani. Bayağı zor oluyor. Boss savaşları falan, bosslar falan var arkadaşlar. Çok güzel bir oyun yani tavsiye ederim. Bir dakika seni öyle öldürmeyeceğim. Seni daha güzel bir şekilde öldüreceğim. Gibi. Ve ben oyundan birazdan çıktıktan sonra çıkarken size bir şey daha göstermek istiyorum. Bu oyunda şeyler de var. Toplar falan var, seçebiliyorsunuz istediğiniz topu ama bölümlerden geçerek açılıyor tabii toplar yani. Ya da satın alabiliyorsunuz hala parayla, emin değilim. Şimdi şuna bir şöyle bir saldıralım. Bu videoyu bayağı bir uzun tutacağım. 30 dakika, 20 dakika video yapacağım. Tamam. Şimdi geçelim. Ne? Patlattı ya. Her neyse işte patlatınca da buradan başlıyor arkadaşlar.
Bayrak neredeyse oradan başlar ama buraya köşelerin olmuş olabilir. Bizim köşemiz yok. Ne yapalım? Şaka oldu. Yavaş. Şöyle bakın. Hop. Bir dakika yapacağım. Hoppacık. Hayır. Ne yaptın lan? Alayım da. İleride arkadaşlar başka haritalar da var. Sonra ileriki bölümlerde orada devam edeceğiz. Ben çok güzel bir şekilde bölümü terk ediyorum. Ne? Durdurdu hayvana bak. Hayvan değil ya, karaya bak. Oh. Biraz hastayım da arkadaşlar. Dikkat, şöyle alttan, bravo. Şimdi seni boğayalım bakalım. Oha, üstünden taş geçti. Senin yerinde olmak istemezdim de. Tamam. Evet, hala da olmak istemem yani. Ve bu da tamam. Abo. Patlattı bizi dikenli tarafıyla. Bunu da iki hamleyle öldürüyoruz. Bu boğa böyle, biz de matador. Matador. Hadi. Bunu at. Bunu at. Kendine zıpla. Bunu at. Bize eşek. Hayır. Düşerse o görevde. Evet. Wow. Dev gücü var bize de. Bam! Oh, ağzına sıçtık böyle. Şimdi buradan buna zıplıyoruz. Zıplayamıyoruz. Çıkıyoruz lan. Oğlum çıksana. Heh, tamam. Bir kalbimiz kalmış. Ölünce videoyu keselim burada. Sonra başka bir oyuna gideriz. Allah. Arkadaşlar, bu da videoyu kesiyorum derken şurada topları gördüğünüzde öyle keseyim. Şurada bir sürü toplar var mesela, gördüğünüz gibi. Yeni top açılmış. Şimdi artık yeni topumuz bu oldu. Siyah top var. Bakın mesela. Boss başarısının kilidini açacağız. Yani işte böyle bölümler var ileride. Şimdi videoyu kesiyorum, diğer oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, 3. oyunumuzda Jetpack Joyride. Bu oyun çok sevdiğim bir oyun. Ve başlayalım hemen. Burada işte altın falan toplayacağız. Altın eşyalarla ve marketler de var. Onları da şöyle gösterebilirdim de. Neyse, resim diyelim, şöyle göstereyim. Öldükten sonra göstereyim. Hafif kasıyor sanki. Ama oyun çok iyi arkadaşlar, bayağı güzel. Yalnız dikkat edelim. Şunu alalım. Oo, motoru çok seviyorum. Bayağı iyidir yani. Çok iyi gidiyoruz. Kim tutar seni? Hey ba. Bunun adı, onun adı Ketçapcı olsun. Bunun adı olsun. Jack olsun, Jack. Helal kuçuma böcek benim be. Aferin be. Seni yakışıklı Jack senin. Uhu. Oyuna yeni şeyler de eklenmiş arkadaşlar. Süper olmuş, süper. Ha, adı Sam'miş. Tamam, Sam olsun.
Ya da ben öyle gördüm. Öyle olsun. Bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Hem öldükten sonra da şunu bir çekelim. Bundan başka oyun oynamayacağım arkadaşlar. Bunu da keselim de birazcık oynayalım bunda. Bir menü diyelim. Menüde size bir şeyler gösterecektim. Heh. Şimdi buradan ben niye göremiyorum? Buradan işte kostüm alabiliyoruz, satabiliyoruz istediğimiz gibi. Satamıyoruz da alabiliyoruz yani kostüm. Paramız var Allah'a şükür de. Yani istediğimizi alabiliyoruz. Jetpack alabiliyoruz. Jetpack çok güzel. Şunu almayı düşünüyorum. Böyle devam edelim şimdi. Durmalım lan. Oo, bu da çok iyi. Bu da çok iyi. Böyle Jess diye bir şeyler çıkartıyor. Sıçıyor bunlar, tövbe tövbe. Ne yapıyor anlamadım ama. Yani sıçıyor galiba. Abo. İyi girdi be. Güzel. Şimdi 2 katı bonus alacağım. Başla. Devam oğlum Sam. Koş oğlum. Bundan sonra da ölünce artık arkadaşlar videoyu bırakıp bitireceğim. Bu da bayağı iyi de kullanmasını bilene çok iyi. Abo. Yani bana kötüymüş. Bunu da aldık. Ölmedi yalnız sen şu ana kadar. Şu an 18. dakikadayız. Bakalım 20 dakikaya kadar dayanabilecek mi? Onu merak ediyorum. Alamadım. Lanet olsun ve dayanamadım. Arkadaşlar burada videoyu kesiyorum. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi yorumlarda belirtin. Daha fazla böyle mobil oyun gelmesini istiyorsanız belirtin ve Far Cry 3 serisine de devam edeceğim. Beni takipte kalın. DoGamer.tr'ye abone olun. Hoşça kalın. DoGamer.tr'ye abone olun. Hoşça kalın.